Díomh is misisic trína agus a bhí an seo taspána mé díomh cechuí go náfeal nui a bhaisiú le páirt spotaí. Mas mí le fáil amach cechuí le dhéana chuig í breanú ar bhí an seo. Níl ag tastal ach Peann luaidhe, paint, circle de sais aigen tá misisic gúsáid bun Peann luaidhe agus peg. Réiteigh na Danny agus bun an Peann luaidhe ar dús. Bí cínta go bhfuil de Peann luaidhe glán nach go aon salachar air. Bear graim ar de Peann luaidhe agus le bun an Peann luaidhe eile chur spotty paint ar ag crothúil pátrún. Tá misisic gúsáid cúpla dá difriúil ionas go seaiste amach. Inis caftú ligan cead an paint rimin, ghlaci sin uair na gá. Is má lumsa peg a úsáid chun an Peann luaidhe chuinál ina hasamh, fád amíon an paint ag trimin. Ionas nach milfar mo chuid daimhne. Mar seo. Sin é bailach siomlí do chuid Peann luaidhe a bhaisiú. Tá sin an grána mo í seán leat, ná den hí darmad clár chun tuile fí seánna eáil. Slán!